Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatix siempre isch'ukipxta, suyapxarakta aka Radio Tercer Éxodo, Face, jan ukax YouTube, jawksa tuqi. Jumanakan jilatam hermano Lino, arumt'anipxsmawa aka sábado willjta qhantatina may kutimpi, Señor Jesucristona sutiparu. Dios bendispan taqi jumanakaru. Siemprepuniw jumanakataki apantan Diosana wiñay jakañ arunakapa. Siemprepuniwa sapa sabadonaka jumanakaru parlt'anipxsma Diosana suma musq'a arunakapa. Diosan arunakapasti almana manq'apawa, almaru ch'amanchiri, almana t'ant'apa, almana umapa, jaqin almapax siemprepuniwa awtjata, pharjata. Ukampis en vez que Diosan arupampi phuqt'kamayaxa, yaqhipanakax yasta machjayir umanakampi. Jan wali tukusir t'ant'ampi ukampikiw muntan samart'ayaña. Janiw ukax chiqäkiti ni askïkisa. Diosan arunakapanx qillqatawa. Evangelio de Mateo, capítulo 4, versículo 4, ukkhanx siwa: Janiw jaqix janchi t'ant'ampi, janchi umampi, ¿no? No solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios. Taqi Diosan lakapat mistkix arunakaxa, ukampiw jaqix jakarakini. Gloria a Dios. Jay ukatwa Diosana graciap tuqi, jumanakataki aka radio tuqi Diosan arunakap apantanxa. Almamaxa jan q'alaluñapataki, jani jiwañchkiriñapataki, jan ukasti ch'amanchatañapataki, almamax wali suma isthapiyatañataki. Ukakiwa mä motivo principal jumanakaru parlt'aniña aka glorioso evangelio. Diosax ukhamax bendispan. Janipuni jumax qarjasimti ist'aña. Mayninakarus awist'arakim. Qawqharinakayni aka alwatanx ist'apxsta. Dios bendispan jumanakaru. Ukhamaxa, wakisiw nayraqatxa, alaxpach Diosaru yuspagart'añaraki oración tuqi, porque Diosan qillqatapanx parlistuwa diferente lugaranakana, Diosampix oración tuqikiw utji parlt'asiñax. Y Diosax oracionakwa ist'arakix. Ukhamaxa Diosaru mä juk'a momento jak'acht'asiñäni, jupax nayarus yanapt'añapataki, aka qullan arunakapa arsuñataki. Ukhamaraki jumarusa Diosaxa chuyma llawirañapataki, ukhamat jumax wali suma respetompi asxart'añampi aka iwasan arunakapa ist'añamataki. Ukhamax Diosat mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, yuspagarsnaw aka alwatana, graciam tuqi, munasiñam tuqi, khuyapayasiñam tuqi, mä kutimpis permitista aka radio tuqi arunakama arsuña. Señor, kunja jumax munasirïtas todavía, jakaña vida aka uraqxan churasipkista, mayt'asipkista. Ukhamipansti, Señor, wakt'apxituwa siempre aka qullan arunakama, aka glorioso evangelio yatiyaña, awisaña, parlaña. Jumaxstawa taqi jakirinakaru parlam aka evangelio. Ukawa juman mandatumax, khitinakatix jumaru iyawsxapxsma taqi jupanakataki. Ukhamasti, Señor, jumapachpay aka alwatanx aka lakax tuqis arst'asim. Jumapachpay, Señor, aka qillqatanakamps uñist'ayarakita, ukhamat taqi ist'irinakataki liyt'añaxataki aka qullan arunakama, ukhamat jupanakaxa ist'apxañapataki. Señor Jesucristo, jumaw aka medio wakicharakta, jumaw aka radio, Dios, wakicharakta, ukhamata aka medio tuqi arunakamax arsutañapataki aymar laxra parlt'asiri markamataki. Aka qullan evangelio arunakamax aka uraqpachanwa parlasi, kunayman laxranakat. Ukampis, Dios, jumax permitistaw nayaru, kawkir laxrtixa jumax churista aymara. Uka aymara laxra taypinwa jumax permitista yuriñaxa aka janchina. Ukhamipanwa, Señor, taqi aymar laxra parlt'asiri jila kullakataki graciam tuqi uskt'asta, juman arunakama yatiyañataki. Padre Santo, janipuniw utjkanit mä urux sañax, janiw yatkayät, janiw ist'kayätti sañax. Kunalaykutix arunakamax uraqpachanwa yatiyata, taqi markanakaru, taqi jakirinakaru, kunayman laxra parlirinakaru. Señor, yuspagarsnawa khitinakatix aka radions irnaqapxi, jupanakarus yanapt'amaya, ch'amañcht'amaya. Dios bendito, churamay sabiduría, ukhamarak aka maquinanak sumaki apnaqt'awayam, Señor. Yuspagaratama qullan suma Awki, jumaki Dios Santo, controlt'am chuymaxsa, amuyuxsa, ukhamat Dios aka qullan arunakama arsutañapataki aka medio tuqi. Qawqhaninakayni ist'apchi, qawqhaninakay suyapxchi siempre aka programa, jupanakarux bendist'apunim, ch'amañcht'apunim almanakaparu. Tal vez mayninakanx utjarakchi yant'anaksa, janiw yant'ax faltkit, Señor, jumaw churata ch'ama atipt'añapataki uka wawanakamaru. Janchin usutañas utjarakiwa, ukampis Dios jumataw qullirins qulliripa, jumarakiw jupanakarus qullxatt'arakïta. Qullin qulliri amparamampi luqxatt'awayäta. Ukapachparaki Dios Santo, khitinakatix almapans debilitjtata, jumaw jupanakarus ch'amama churata, jumaw Dios Santo, chiqpachapini aka arunakam ist'asa almanakapax alimentt'atani, ukat may kutimpi k'uchitatasini, jakatatani jumar sirviñataki. Qillqatamanxa siwa, khaya Isaías profetan lakap tuq jumax arsunta. Diosar suyt'irinakaxa machaq ch'amanipunipxaniw sistawa. Wakt'apxitu ukhamax yant'añansa, usuñansa, taqi debilidadansa, jumarukipuni suyt'aña. Ukhamänitixa jumax siemprepuniwa taqinirus machaq ch'ama churasipkitäta. Señor, ukhamaw mayt'asiwaysma aka alwatana, Jesucristo santo bendito sutimaru ukhamäpan. Ukhamäpan, Señor. Gloria a Dios. Ukhamaxa munaraktan aka alwatanxa mayampisa arumt'aña. Qawqha familianakatix ist'apxta? Jisa, pasirinxa viajt'askayatanwa comunidad Andamarca. Jay uka lugaranxa mä qawqha familianakawa jischistu, jupanakax siemprepuniwa ist'apxi. Ukasti aka radio Tercer Éxodo ukhamax arumt'awaytanwa. Taqpacha jila kullaka khitinakatixa comunidad Andamarca, provincia Ingavi, uka lugaran jikxatasipta. Más que todo familia Quispe. Familia Quispe, jumanakaru arumt'anipxsmaxa. Seguramente jumanakax yast niyawa isch'ukipxtaxa aka radio. Ukhamaxa Elías David, jumaru arumt'ansmaxa. Kullaka Rosy, esposapa. Kullaka Felipa, ukhamaraki jilata Juan. Taqi jumanakaw arumt'atapxtaxa. Ukhamaraki awatiri jilata, jilata Benedicto, jumas arumt'atarakïtawa. Diosax jumaru bendispan, ukhamaraki esposama, hermana Julia, jupas arumt'atarakiw. Taqpacha jila kullaka qawqhanitix Diosar sirvipxta Andamarca lugaranxa, jumanakawa arumt'atäpxtax aka alwatanxa. Dios bendispan, sarantasipkakim Diosar sirvisa, sasawa saniwayapxsma jumanakaru. También arumt'araktanwa Patarani lugararu, Patarani, provincia Ingavi también. Uka lugaranxa walja jilatanakawa ist'apxi, kullakanakawa ist'apxaraki, jupanakarusa arumt'araktanwa. Khitinakatix Diosar arkapxi Patarani lugarana. Kullaka jila Patarani lugarana, qawqhanitix tantacht'asipxta uka tabernáculo uka lugarana, juntamente jilata Severo Quispe jupampi. Aunque jilatasax janchinx ch'amaqaritakiwa, de todas maneras, Diosawa machaq ch'ama churani, Diosaw yanapt'ani todavía. Ukhamax qawqha jilanakatix uka lugaranx Diosar sirvipxta, jumanakaru arumt'anipxsmaxa. Jilata Eleuterio, jumaw arumt'atätax Patarani lugarana, jumax siempre yanapt'am uka lugaranxa, awatiri jilataru. Ukhamaraki khitinakatix kullakanak jilanak jumanakaxa tantacht'asipxta Diosar sirvisa, jan qarjasipxamti, nayraqataru sarantasipkakim, sasawa saniwayapxsmaxa. Diosax ukhamax bendispan. Ukapachparaki Tiwanaku lugararus arumt'araktanwa. Tiwanaku markanxay tantachasiwix utjarakchixa. Jilata Florencio Rojas, jupaw sarantayaskixa uka lugaranxa, siempre Diosan arunakapa luqtasa, sapa servicionakana. Jupanakarusa arumt'araktanwa. Familia Javier, familia Rojas, ukhamaraki taqpacha jila kullaka qawqhanis Tiwanaku lugaran jumanakax Diosar sirvipxta, jumanakax arumt'atäpxaraktawa. Jay ukhamawa diferente lugaranakaru arumt'atanxa, departamentos. Santa Cruz, Santa Cruz markanx isch'ukipxarakistuwa, walja aymar parlt'asiri jilanak kullakanak jupanakas arumt'atarakiwa. Jisa, jilata José. Kunjamakisktas jila, jumas arumt'atätawa juntamente esposamampi, kullaka Juana, Juana Poma. Taqpach wawanakama, taqpach familia arumt'atäpxtaxa. Ukhamarakiwa, qawqha jilanakatix, kullakanakatixa, Santa Cruz, uka lugaranx Diosar sirvipxaraktaxa, jumanakasa arumt'atäpxtawa. Jilata Freddy, jumas arumt'atarakïtawa, juntamente esposamampi, kullaka Rosy, taqpach wawanakama. Taqi jumanakawa arumt'atäpxtaxa aymar parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Ukhamarakiwa Oruro markans isch'ukipxistu, Potosí uka lugaranakans ist'apxistu. Diosax bendispan. Tarija, Tarija uka lugaransa ist'apxarakistuwa. Ukhamaxa, taqi jupanakaru arumt'awaytanxa aka alwatanxa. Sarantaskakiñäni Diosar sirvisa, Diosan markapa, Diosan wawanakapa. Jan qarjasipxamti, ch'amanchasipxam, aka Diosana qullan arunakapampi. Ukhamaxa anqaxa markanakansa también ist'apxarakistuwa, Perú, walja chiqanakanwa Perú markanxa ist'apxistu. Jisa, frontera, frontera, Desaguadero uka lugarat qalltasina, yasta, Pomata. Ukapasparaki Juli. Ukxarusti Puno. Ukhamaraki Juliaca, Huancaní, Vilquechico. Jisa, Machaca marka, Yaputir, taqi uka lugaranakan ist'apxistuxa. Jumanakaw arumt'atäpxta, jilanak kullakanaka. Diosan markapa jan qarjasiñaniti, sirvisipkakim Diosaru. Diosax akatjamataw jutani markap recogesxiri. Diosax ukhamax bendispanaya. Taqi taqi lugaranakana qawqhantix ist'apxistu, jupanakaru arumt'awaytanxa. Ukapasparaki jilata Juan Javier arumt'awaytanwa, jupax jikxatasiw seguramente khaya Brasil, São Paulo, Brasil. Taqpach jilanak kullakanaka, jupanakaru arumt'araktanxa, walja boliviano jilanak kullakanaka utji. Diosar sirvirinakaxa Brasil markana. Jupanakarux arumt'araktanwa. Ukapasparaki Argentina, Argentina markans isch'ukipxarakistuwa, jupanakarus arumt'araktanwa. Dios bendispan, ukhamax akaxay mä q'uchumpi Diosaru yupayst'awañäni, ukatwa Diosan arunakapa liyt'asiñänixa, pasiritpachpa parlt'asinipksmaxa, ¿por qué pequeña Belén? Kunats Diosax mä jisk'a, jani yäqata, mä jisk'a markitana yurpachänxa, jawka tuqitwa pasiritpach parlt'anipsmaxa, aka alwatans mä juk'ampi parlt'asinipkakimawa uka tuqitxa. Janir Diosan arunakap ukhamax liyt'askasinxa, akaxay mä suma yupaychäwi. Jilata técnico, ukhamaxa mä q'uchumpi aka radiotpacha Diosar yupayst'awayañäni. Dios bendispan. Mayninakas k'umistpan, kuna jan walits uñt'istpan. Janiw kuns axsarañäniti, Apu Diosaw arxatirisax. Sapa maynirus aski munasiñapampiw arxatistan. Mayninakas k'umitpan, jan walits uñt'itpan. Kunats nayax axsarax Cristoru iyawsta. Arkaskakimaw irpitay thakhiman awkixa. Arkaskakimaw irpitay thakhiman awkixa. Llakisiñansa chuymachistawa, juma sapakiw chiqa munasiritaxtatay. Llakisiñansa chuymachistawa, juma sapakiw chiqa munasiritaxtatay. Mayninakas k'umitam, jan walits uñt'atam. Janiw kuns axsaramti, Cristox irpaskata. Arkaskakimay irpaskatam awatirimax. Arkaskakimay irpaskatam awatirimax. Llakisiñansa chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukha. Llakisiñansa chuymachatamwa, kallachiparu irpasxatam qarjasit ukha. Llakisiñansa, jachañansa, Diosaw chuymachistan qarjasiña urasansa, kallachiparuw irpasxistan taqi munasiñapampi. ask'umi tamax jan walits uñt'atam. Jani kuns axsaramti Cristox irpaskata. Arkaskakimay irpaskatam awatirima. Arkaskakimay irpaskatam awatirima. Llakisiñansa chuymachatamwa kallachiparu irpasxatam qarjasit uka. Llakisiñansa chuymachatamwa kallachiparu irpasxatam qarjasit uka. Dios bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru. Jisa, kunapachatix mä uwij wawax, tal vez jalanukut, o jan ukax mä uwij wawax ust'atas, Diosax kuma awatirjamax kallachiparupuniw q'ipxart'asi. Kunja kusisiñas. Munata jila, munata kullaka, jan jumax llakisimti. Jumatix Diosan uwijapästaxa, Diosax kallachiparuwa jumarux q'ipxart'asïtamxa. Porque Diosax walwa munasi uwijanakaparu. Porque jupaw suma awatirix. Además, suma awatirjamasti qillqatax siwa, jakañaxwa churasta siwa Calvario cruzana. Kunja, kunja munasiris. Alaxpacha suma Dios Awkisaxa. Amparapanktanwa. Jisa. San Juan libron qillqatawa, Diosax siw uwijanakaxarux janiw khitis amparaxatx apaxkitaspati sasaw si. Kunja kusisiñas ukhamax. Diosana uwijapañax. Diosan uwijapätati. Jila kullaka, chiqpachapanit jumax Diosana uwijapäta. Diosay bendispan. Uka suma yupaychäwi q'uchuru, jichhasti Diosan arunakapa liyt'asiwayñäni aka alwatana. Thaqt'asiwayñäniwa profeta Isaías jupan qillqatapa. Mirq'i Testamento, capítulo 7. Jay ukawjitwa jikxat'awayñäni. Ukxarusti paspa Isaías, capítulo 9. Ukawjarakiw jikxat'arakiñäni. Ukawj chiqanakatwa Diosan arunakapa liyt'asiwayñäni aka alwatana. Todavía parlt'asiskañataki kawkir temtix pasir domingotx o jan ukax pasir sabadotx parlt'asiwaytan. ¿Por qué pequeña Belén? Kunats Diosax jisk'a Belén markan yurpachäna. Utjan mä razón. Utjarakin mä motivo. Ukhamänwa Diosan planopax. Akaxaya, qillqatanakaxa akham sasaw si. A ver, liyt'awayñäni profeta Isaiasan libropa, capítulo 7, versículos 14, castellan aruna akham sasaw qillqt'ata. Verso 14. Por tanto, el mismo Señor os dará señal. He aquí que la Virgen concebirá y parirá hijo, y llamará su nombre Emanuel. Emanuel, eso quiere decir Dios con nosotros. Dios en carne humana, Emanuel. Kunja ukax kusiskañas. Yaqha textompi liyt'awañäni, Isaías capítulo 9, versículo 6. Isaías 9 verso 6 ukawjanxa qillqt'atarakiwa akhama Diosan arunakap taypina. Porque un niño nos es nacido, hijo nos es dado, y el principado sobre su hombro. Y llamarase su nombre Admirable, Consejero, Dios fuerte, Padre eterno, Príncipe de paz. Kunja kusisiñas. Porque un niño nos es nacido. Khitipachas uka wawaxa? Mä wawaw yuriñapa sarakisa. Oh, gloria a Dios. Diosax bendispan. Ukxaruxa kawkhans yuriñapa aka wawaxa? Miqueas capítulo 5. Miqueas capítulo 5. Profeta Miqueas jupan qillqatapa Mirq'i Testamenton liyt'asiwarakiñäni. Capítulo 5, versículo 2. Mas tú, Belén Efrata, pequeña para ser en los millares de Judá, de ti me saldrá el que será Señor en Israel. Gloria a Dios. De ti me saldrá el que será Señor en Israel. Esas salidas desde el principio, desde los días del siglo. Dios bendispan aka suma musq'a arunakaru. Kawkhats mistañapa, kawkhans yuriñapa aka Jesús wawaxa, porque uka wawaxa Jesús. Kunjamatixa pasirix liyt'asiwaytanxa, Evangelio de Mateo capítulo 2. Reyes Magos jupanakax purintani, ¿no? Wara warar arktasa Jerusalén markaru. Ukat uka rey Herodes jupar iskt'apxi. Reyes Magos jupanakax más o menos piensapxiw que aka reyix yatiñapapuniw kawkhansa, kuna lugaransa aka wawax yuri, reyin reyipax yuri. Ukat jupanakaxa Jerusalenaru purinïsinxa jiskt'asipxi akhama. A ver, liyt'awayañäni Mateo capítulo 2 mayampi. Y como fue nacido Jesús en Belén, a ver, kamsis akan qillqatax, y como fue nacido en Belén de Judá, en días del rey Herodes. Y aquí unos magos vinieron del oriente a Jerusalén, diciendo: ¿Dónde está el rey de los judíos que ha nacido? Porque su estrella hemos visto en el oriente y venimos a adorarle. Y oyendo esto, el rey Herodes se turbó y toda Jerusalén con él, toda Jerusalén con él. Y convocados todos los príncipes de los sacerdotes y los escribas del pueblo, les preguntó dónde había de nacer el Cristo. Ellos le dijeron: en Belén de Judá, porque así está escrito por el profeta Miqueas. Y tú, Belén, de la tierra de Judá, no eres muy pequeña entre los príncipes de Judá, porque de ti saldrá un guiador que apacentará a mi pueblo Israel. Gloria a Dios. Dios bendispan uka qillqatanakaru. Creo que suficientiwa uka qillqatanakaxa. Aka alwatana jumanakataki liyt'antan, jilanaka, kullakanaka, taqi khitinakatix ist'apxta. De repente diferentes denominacionankir creyentenaka ist'arakstan. Walikiwa, walikiw ukaxa. Jisa, aka diciembre phaxsinxa uraqpachawa amtapxi Jesucristona yuriwipa. Lamentablemente ukax pantjatapï, pantjatawa. Janiw Diosax aka diciembre phaxsin yurkiti. Según qillqatanakarjamax janiwa ukhamäkiti. Diosaxa abril jawka phaxsinwa yurix, uka phaxsinwa yuritaynax. Ukx yatiñasawa. Ukampisa jila kullaka, Diosax yuriñapapunïtaynaw aka uraqxana. Niyaw lït'astanx profeta Isaiasan qillqapa. Pä tuqin lït'astanx. Diosax niyaw yatiyanxatayna. Porque Diosax profetampipuniw trabaji. Ukatwa uka profetax arsunxi, qillqanxi, qhanañchanxi. Quizás niya 700 maranakaw faltaskäna Jesucristona aka uraqxana yuriwipax, ¿no? Jay uka nayrja tiempotpachwa profeta Isaiasan lakap tuqix Diosax arsunxatayna. Isaías profetax profetisanxatayna que mä virgen warmiwa wawachasiñapa mä yuqallwawa. O kunja kusisiñasa. Ukxa taqpach Israel markawa yatipxänxa. Jach'a qillqirinakasa, jiliri irpirinakasa, sacerdotes, pastores sisnacha uka tiempona, jupanakax pastoranakjamänwa, ¿no? Jichha tiempox pastor satächixa iglesia irpirinakax, jay ukhamarakiwa sacerdotes jupanakäpxänwa, levitas, escribas, ¿no? Uka tiemponakanx utjarakïna diferentes denominaciones, jach'a denominaciones, tantachäwinaka. Israel marka taypina, fariseos, saduceos. O jupanakax wali Diosan arunakapx uñakipapxänxa, utjänwa teólogos. Kunjamas aka tiemponakanx utjix ukhamaraki. Jupanakax walwa yatxatapxänxa, uñakipapxänxa qillqatanaka. Jupanakax yatipxänwa que Jesucristoxa mä warmin purakap tuqi yuriñapa, ukasti Mesías, Cristo, Dios hecho carne, Diosax janchir tukt'ata. Urunakax pasana, semananakax pasana, phaxsinakax pasana, maranakax pasana, y hasta waliw tiemponakax avanzana, juk'at juk'atwa jaqix armasxäna. Jupanakaxa sarxarxapxänwa kunaymana tradiciones. Según San Marcos capítulos 7 ukanx liyt'atanxa, jupanakax ukaru anch dedicasxapxäna. Ampar jarisiñanaka, plato jariñanaka, ikiñanak suma jant'akuñanaka, etcétera, etcétera. En vez de Diosan arunakapa juk'ampi profundiskamayaxa, uka tiempo creyentenakaxa saraqtxapxataynawa chiqpacha Diosar serviñata. Aka tiemponakanjama. A ver, mask'it lït'awañäni, Marcos, San Marcos, capítulo 7. Ukat Diosax akham sänxa. Versículo 7, San Marcos 7, verso 7. En vano me honran, enseñando como doctrinas mandamientos de hombres, porque dejando el mandamiento de Dios, tenéis las tradiciones de los hombres. Las lavaduras de los jarros y de los vasos de beber, y así otras muchas cosas semejantes. Les decía también: Bien invalidáis el mandamiento de Dios para guardar vuestra tradición. Gloria a Dios. Kunja fuertisa karunakax. Jaqix ukhamaw creyentitan jisktan jupanakax armt'asxapxirïtayna chiqpach Diosan kamachinakapa, chiqpacha Diosan arunakapa. Ukatsti yasta juk'at juk'athawa sarawachxapxirïtayna jaqin kamachinakaparjama, jaqin yatichäwinakapar, tradicionanakaru. Uksaru juk'amp chuym wayxapxirïtayna. Ukat Diosax jupanakarux runkantänxa: Inamayakiw jumanakax yupaychapxista. Ve, inamayaki, en vano me honran. Kunja ukax llakiskayas. Janiti aka tiemponx uka pachparaki paski? Munata radio ch'ukiri, uka pachpakiwa repetisiraki aka tukuy tiemponsa. Ukhamaxa Señor Jesucristoxa nayrïri jutawipana, primera venida. Ukächixay Jesucristona yuriwipax, nacimientopa. Janiw jupax diciembre phaxsin yurkiti. Jisa. Aunque aka mundo entero amti, ukax mä tradicionapi, mä costumbre. Ve? En vano me honran, inamayakiw ukaxa, inamayakiw, khawrus inamayakïnwa. Kunapachatix jaqix saranukxi Diosan arupatxa, Diosax siw: En vano me honran, inamayakiw. Jichhüruns inamayakiwa. Pachpakiw qillqatanakax repetisiski. Pero sí, Diosaxa yuriwayapunïnwa, Diosax jutawaya ukampi Diosana nayrïri jutawipa, primera venida del Señor Jesucristo sobre la tierra. Kunja ukax kusiskayasa Diosankirinakataki. Diosaxa reyïkasina, alaxpacha akapacha lurt'iri Diosäkasina, taqi ch'amani Diosäkasina, jupax janchiru tukt'atayna, mä jisk'a cualquier wawitjama, ¿no? Ukatpi Isaías profetan qillqatapanx sixa: Un niño nos es nacido. ¿Ve? Mä wawa, mä yuqall wawit. Ukhamakiw Diosax juti nayrïri jutawipanxa uraqxaru. Jan kullkayaki, jan amuykayaki. Pero aka jach'a sacerdotes, jach'a teólogos uka tiempuna, uka qillqirinaka, intérpretes de la ley, uka jach'a denominaciones, fariseos, saduceos, ukankir creyentenakaxa, janiw ukanak amuyxapxänti. Aunque Bibliax Diosan arupax amparanakapan, jupanakan amparanakapankänwa. Kunjamatix aka tiempun Santa Bibliax taqi jaqin amparapankiwa. Taqiniw Biblianix. Tal vez juk'anikiw. Yaqhipax jan Bibliar importancia churapkiti, pero casi mayoríaw Bibliani. Jisa. Chachas, warmis, waynas, tawaqus. Pero lamentablemente, janiw jupanakax kuntix ukan Diosan arunakapax uka profecía, arunakax qillqt'atäki ukx amuyapkiti. Ni amuyapkiti. Kunjamatixa Diosan nayriri jutawipansa janiw amuyapkänti. Además, uka tiempon creyentenakax suyapxänwa Diosax nayriri jutawipan jutani, uka Mesiasax jutani, ukhamarakis parlistuxa, pastoranakasaxa, ukhamarakis yatichistuxa, creyentex suyapxän, piensapxänwa. Tal vez Diosax mä jach'a suma k'ajkiri quri escalera alaxpachat warkuqtanchispa aka uraqxaru. Ukat tal vez uka Jerusalén, uka jach'a templo punkur purchispa. Jay ukham piensapxän mayninakax, mayninaka piensapxän, tal vez Diosax yast nayraqat presentaschispa. Uka jach'a jiliri sacerdotes, teólogos, Diosan arupat wali suma yatxatatäpkixa, uka chachanakar presentaschispa. Tal vez uka Anás, uka tiempon, ¿no? Caifás, uka jach'a iglesia irpirinakaru Diosax presentaschispa. Mesiasax presentaschispa oficinaparu. Ukham jaqix amuyan, piensan. Ve, ukham amuyumpi jupanakax Mesiasar suyapxäna. Jach'a markanxay yurchispa, tal vez Jerusalén markana, jach'a maternidad, jach'a hospital, ukan Diosax yurispax. Mejor parteras, mejores doctores, enfermeras, ukanakaw jich atiendispa uka virgen juparux. Kunapachatix partonkan, yurkan uka tiemponx, ukham jupanakax piensapxäna. Ukhamaw jaqix. Aun Diosan arup liyt'irinakas, aun Diosar suyirinakas, porque uka tiemponx suyapxarakïnwa Diosana nayriri jutawip, suyapxän jupanakaxa Mesiasaru, Mesiasaru. Sitixa jumax creekstaxa, Santa Biblian ukham qillqataw, por ejemplo, Evangelio de Juan, capítulo 4. Akaw janx kamsis, Diosan arupax. Kunapachatix Diosax uraq qhanqhan ukat mä warmimpi jikisi. Mä warmimpi jikisi. Uka warmist samaritano warminwa. Y Diosasti mä cualquier jaqjamakiw jupamp parlana, juch'u patana. Ukat Diosax kunäkantix jupan jakäwipax uka aka warmirux qhanañchäna. Jisa, jumax enteramente liyt'ätawa taqpach capítulo 4 de Evangelio de Mateo. Gloria a Dios. Enteramente jumax q'alpach capítulo San Juan, capítulo 4, versículos 1 ukhat qalltäta, taqpach versículonak liyt'äta. Kunjams Diosax jikisi aka warmimpix, kunanaks parlxay, pero nayax mä partiruki munta aka alwatanx puriña. Diosax sänwa, versículos 16anxa. Jesús le dice: "Ve, llama a tu marido y ven acá." Aka warmirux Diosax sänwa: "Warmi, jumax chacham jawsanim, esposom jawsanim." Versículo 17, warmisti siwa: Respondiendo la mujer dijo: "No tengo marido." Dícele Jesús: "Bien has dicho, no tengo marido, porque cinco marido has tenido, el que ahora tienes no es tu marido. Esto has dicho con verdad." Aka warmix siwa. Kunapachatix Jesucristox six: "Chacham jawsanim." Aka warmix siwa: "Janiw chachanïkti." Ukxaruw Diosax si: "Walikipuniwa. Jumax janiw k'arisktati, walik arsusktax, janiw chachanïkti sasax, ukampis jumaxa phisqa chachanakampiw sarnaqtax. Ya, phisqa chachanakaniyätaw. Khitimpïktatix ukas todavía janiw chachamäkiti, walikpinistax." Mire, hermano, kunjams Diosax yatina aka warmin vidapa. ¿Ve? "Porque cinco marido has tenido, el que ahora tienes no es tu marido." Diosax yatinwa aka warmina vidapa. Jay ukhamarakiw Diosax sapa maynin vidas yati. Kunjamäktantix uka. Ukapachaw aka warmix sustjasi. Versículos 19 ukanx siwa: Dícele la mujer: Señor, paréceme que tú eres profeta. Recién aka warmix sustjasi, parece que jumax profetjamakïtawa. Parece que jumax khititix jutañapäkana Mesías ukjamakïtawa. Oh, gloria a Dios. Aka warmix yatinwa que jutañapaw mä Mesías, jutañapaw mä profetar tukt'ata. Parece que ukjamakïtaw sän jupax. Ve, entientan akampix que jupanakax yatipxänwa que jutañapawa mä Mesías. Jisa. Gloria a Dios. Ojalá jumax entiendisma aka arunaka, captasma. Diosax yuspagaratäphan. Ukhamaxa aka qillqatanakaxa entiendistuwa que taqiniw yatipxänxa Diosax jutañapa mä profetar tukt'ata, Mesías, janchir tukt'ata, Emanuel, ve, Diosax jaqinak taypin uñstañapa. Gloria a Dios. Pero jupanakax suyapxänwa maneraparu, maneraparu, sapa iglesia, sapa denominación, sapa teólogo, sapa pastoraw maneraparjam entiendin kunjamas Diosax jutani. Ve, pero sin embargo Diosaxa jutarakiwa programaparu, maneraparu, planoparu Diosax juti, arunakaparjama Diosax phuqiriw juti. Janiw Diosax kuna maternidadansa, kuna jach'a hospitalansa yuriñapäkänti, janiw Diosax khiti teólogorus presentasiñapäkänti, janiw Diosaxa ni khiti sacerdoterusa, ni cualquier denominación iglesiarus presentasir jutañapäkänti. Janiwa. Diosax jutiwa maneraparu, programaparu, planoparu. Ukawa Diosana qillqatapaxa. Ukatapï Diosaxa conforme aruparu, porque arupanx sataynaw Miqueas, ninkharxa lït'awayastanxa. Miqueas profetax niyaw arsunxatayn kawkhans Diosax uka yuqall wawax, Jesús wawax yuriñapa. Yuriñapätaynawa Belén markana. Belén de Efrata, uka Efrata markana, Belén. Jisk'a marka, jan yäqata marka. Ve, kawkhantix tunqus achuntan, kawkhantix trigos achun, kawkhantix cebadas achun. Porque ukax jan yäqata markan wali uka achunakax achuntana, ukaskanwa materia prima jistanxa, t'ant'a lurañataki. Jak'u k'iyañataki, ukat t'ant'a lurañataki. Belén jisk'a markaxa wali jachux markataynawa, uka suma achunaka achuñataki. Ukathaw satätayna Belén, inglés laxrunxa Betlehem, ukax sañ munatayna la casa del pan de Dios, Diosan t'ant'a utapa. Diosax t'ant'achinxayanicha. Jupax chixay nayätwa alaxpachat saraqtanir t'ant'ax. Jupax jutaskänpï Belén, Diosan t'ant'a utaparu. Jupaskan espiritual jak'ux, Diosaskan espiritual t'ant'ax, jakañ t'ant'ax, alman t'ant'apa. Aunque Belén markanxa janchi t'ant'a lurañatakiw achunx, trigos, tunqus, taqikunas. Pero jichhax Diosax uka lugaran jutarakinx jupaxa como espiritual jak'u. Janit Antiguo Testamenton, jila kullak, jumax liyt'ktax kunanak sacrificapxänxa? Diosarux sacrificapxarakïnwa jak'u. Harina. Harina, jak'u, ukaxa sacrificionx luqtatapinïnwa. Uka jak'usti representaskänwa Señor Jesucristoru. Diosax maysatx jak'umpi sasirakiwa. Uka jak'uwa convertisi t'ant'aru. Ukat Diosaxa alaxpachat saraqtanir t'ant'anxa, verdadero jak'u, verdadero t'ant'a, jakan churiri, alman t'ant'apa, alman manq'apa, gloria a Dios. Pero uka jisk'a Belén uraqinsti achurakïnwa janchi t'ant'a. Materia prima ukaxa kunasa, trigo, tunqu, cebada. Ve? Ukawa Diosax ajllitayn uka jisk'a marka, ukat Diosax uka jisk'a markan yurinxa. ¿Por qué pequeña Belén? Kunats Belén jisk'a markan Diosax yurpachan, ukatxay palt'asisktanx pasiri programatpacha. Yaka alwatans mä juk'itamp todavía palt'asisktan. Ukhamax jila kullaka, amuya may, entiende maya. Munat pastor, munat teólogo, creyente masi. Diosan arupanx qillqatäxataynawa. Diosax uka jisk'a jan yäqata mä jisk'a markana, Belén sutin markana yuriñapa. Además, Diosax mä jupaskanwa verdadero cordero, mä jisk'a urqu ovejama jupax yuriñapänwa. Kawkhanrak ovejanakasti yuristi. Janixay ovejanakax ni maternidadansa, ni mä clinicansa, mä jach'a hospitalansa yurkchitixa. Janchin ovejanakax kawkhans yurix, corralana, corralana. Pesebre, corralana. Ve? Entonces Diosax, Diosanpi chiqpach corderox. Jumax liyt'atawa San Juan capítulo 1. Ve? Ukawjan Diosna arupan qillqt'at versículos 29. Ukawjanx siwa, y aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Gloria a Dios. Diosanpi verdadero cordero. Ve, mä jisk'a urqu ovejitjama Diosax yuriwayix. Sitix Diosax mä jisk'a urqu ovejitächix, kunjamarak jach'a maternidadan yurispasti. Kunjamarak mä hospitalan yurispasti. Diosatix mä jisk'a urqu ovejitjam yurchixa, jupax corralanay yuriñapaxa. Kunjamatix janchi ovejanakax yurki corralana. Ukhamarakiw Diosax yuriwayix. Ukat Diosatakix jan utjkäntix ni hospitalas, ni maternidadas, ni alojamientos, ni qurpachasiñ utas. Ve? Solamente utjan jupatakixa uywa uyu, uywa manq'aña, corral, wanukamak jik'askänxa. Ve? Ukankaskän tal vez ovejanak, ukankaskän tal vez jisk'a asnitos chint'at, ukankaskän vacas. Ve? Uka taypin Diosax yuriwayix. Jaqix ni ukx amuykänsa uka tiempon. Jach'a pastoranakax, jach'a sacerdotenakax ukanakx ni amuykänsa, ni creyentenakas ukx piensapkänti, amuyapkänsa. Jupanakax yas tradicionanakapampi, ukanakamp q'al jikhatäsipkän. Jupanakax diferente maneranaw suyasipkänx Mesiasarux. Diferente maneranaw jupanakax amuyunakaparjam yast wakichasipkänx. Diosax ukhama jutaspa, Mesiasax ukhama jutaspa. Pero Diosasti planoparjama, profeciaparjama, promesanakaparjama, al pie de la letra phuqaskänxa. Primera venidap nayrir jutawipanxa. Ve? Oh, gloria a Dios. Uka pachpa historiakiw repetisiski. Uka pachpa historiakiw repetisiski aka tiemponxa. Diosax jichhaxa suyasktan taqi aka uraqpacha creyente. Creyentenakax, Diosar iyawsirinakax suyasktanwa, diferentes denominaciones taqiniw suyasipki. Segunda venida, segunda venida. Payiri kuti Diosax jichhax jutani, porque primera vez Diosax jutanxa jupax jutiw mä corderjama, mä jisk'a urqu ovejitjam jupax yuriwayi. Ve? Jupax jutiwa sacrificio luqtasiri, porque corderonakax usatän khä tiemponx sacrificio luqtatañataki. Y jupax jutiw mä sacrificio luqtasiri, Calvario cruzana wilap wartasiri. Uka wilap tuqiw jupaxa wakichi qhispiyasiña, jaqin juchap jariqañataki. Gloria a Dios. Ukat jupax juti como cordero, pero jichhax jupax payiri jutawipan janiw utjanit como cordero, jupax jutaniw como león, como león. Jisa, león de la tribu de Judá, rey de reyes, señor de señores. Munata jila, munata kullaka, jichhürux ukhamarakiwa. Yusan markapax ch'usarst'i. Jichhürux jaqix muniwa, jaqix amuyiwa, jaqix interpretewa maneraparu, Diosax akham maneran jutaspa, Diosax akhama jutani, janq'uqi nayxat qunt'ataw jutani. Ve, walja angelanakaw compañanin. Jay ukhamaw jaqix piensi, amuyi, payiri jutawipanx. Kunjamatix khä tiempon jaqix piensan, Israel markax amuyan maneraparu. Pero Diosax jutaskänwa kunjamatix qillqata, qillqatanakapax ukham phuqhiri, ukhamaru Diosax al pie de la letra phuqaskänxa. Kawkhans yuriñapa, khitinakas yuriwipanx uñjañapa, janiw uka tiemponx ni uka jach'a pastoranakas, uka jach'a teologonakas Diosan arup yatxatata, creyentenakas ni siquiera cuenta churasipkänti. Reyes Magos ukanakaw uñjana de que Diosax yurxatapa. Reyin reypax, Israelan reypax yuritapa. Ukat jupanakax Jerusalenar purintanipxän. Herodes rey riskt'apxän, kawkhans yuri judionakan reypax, wara warapa uñjapta alaxpachan. Algún lugaran yuriñapa, jumax yatipunpachätaw como rey. Herodes, kawkhans yuriñapa. Ve, ni Herodesas yatkäntix, pax mä pagano jaqïchïnxay. Ve, ukat Herodesax yasta pastoranak jawsthapinx. Uka tiempo teólogonak, sacerdotenak, príncipe si Bibliax, Mateo capítulo 2 ukanx, jupax uk jawsthapinx, inas waranqanak jawsthapchi, mä jach'a reunión de emergencia. Ukaruw yasta rey Herodesax jiskhintancha, jumanakäpstaxay teólogos, pastoranaka, qillqirinaka, intérpretes de la ley, Diosan arunakapa. Kawkhanrak yuriñapasti, reyisti. Ukatwa sapxänxa, jupanaka yatisipkchïnxay. Belén markan yuriñapax, ukhamaw qillqata, sasaw mayninakax sapxän. Inas mayninakax ni yatipkchïns. Aunque yatipkchïns uka qillqatanak, ni ukhams amuyapkchïnti, pero mayninakax yatïsins jupanakaxa, reyirux sapxarakïnwa, jisa, Belén markanwa yuriñapax, porque ukham qillqatawa. Taqpacha Jerusalén markaw mayjt'asïnx sarakisa. Amigos, hermanos, kunjamsa jichhax payiri kutin Diosax jutani? Ukxay suyaskstanxa. Diosan noviapax, Criston iglesiapax, Diosan wilapampi jariqat creyentenakax ukwa suyasktanxa, la segunda venida. Kunjamrak jichhasti Diosasti jutani? Qillqatarakisa, jila kullaka, jumax liyt'amaya. Diosax parlchistuxay parabolanakxa. Mateo 25 liyt'ata, ukan 10 virgenanakatrakis Diosax parlixä. Jupanakax suyasipki esposoru, 10 casarasir tawaqunakax. Suyantapxi sarakisa, ukax mä parábola, mä uñtasiwi. Kunjamtix Diosax jutañapäki, segunda venida. Payiri kutin kunjams Diosax kutt'anini. Uka virgenanakax suyapxarakitaynsa, suyt'apxatayna, suyapxatayna. Ukatsti jupanakax ikirxapxataynawa. Chikatanakax. Jichhürux ukhamaw creyentenakax, Diosar suyrinakax yast espiritualmente ikirxapxi. Jilata, kullaka, jumaxa kunjamasktasa, janit ikirkta? P'arxtam, p'arxtam. Qhip qhipa tiempon jikxatasxtanxa, aka última edad de la iglesia, Laodicea. Paqallq iglesiaki utji, paqallqu edades. Akaxiw tukuy tiempo. Cualquier rato Diosax jutaspaxa. Diosax jutaniw mä lunthatjama. Jichhürux jaqix maneraparuw suyaski, Diosax yasta akatjamatay purinchini, jach'a teologonakaruy presentaschini, jach'a denominación iglesianakaruy purchini. Yaqhipax piensiw kha Vaticanoruw purispa. Yaqhipax piensiw kawkir jach'a denominación taypiruw purispa. Janiw ukhamäkaniti. Janiw ukhamäkaniti. Diosax kunjam sutan nayrïri jutawipanx, jaqix piensan Jerusalenanxay yurchispa. Ukächixay jach'a capital. Ukankchixay templo de Salomón. Ukaruw Diosax presentasispa. Cristox, Mesiasax, Emanuel. Ve, jan ukax cualquier jilïr pastoran oficinaparuw jutas purinispa jach'a denominación iglesiaruwa. Ukänwa jaqin amuyupax. Pero Diosasti qillqataparjamaw phuqaskäna. Jisk'a markitan Belén, uywa manq'añawjan. Oh, gloria a Dios. Ukhamakirakiw jichhax Diosax jutani. Diosax jutani. Primera Tesalonicenses capítulo 4. Qillqt'ata ukanxa. Ve, versículos 16, versículos 17. Uka qillqatanakana. Ukanx sixaya, el mismo Señor, con voz de aclamación. Wal wal ist'am, con voz de aclamación. Ve, con trompeta de Dios. Ve, voz de aclamación, voz de arcángel y trompeta de Dios descenderá del cielo. Kimsa kusanakaw ukan utji, Diosan payïri jutawipatakix. Voz de aclamación, uka jach'a aru, jach'a art'äwi. Pachpakiskiw Mateo 25 ukanx, 10 virgenanakax chikaru mama arux art'asi sarakisa. Uka aruxay p'arxtaychix. A la medianoche se oyó un clamor sarakisa Mateos 25-nxa. Tesalonicenses capítulo 4 ukanx sarakisa, con voz de aclamación, con voz de mando, con voz de mando. Ya. Ukax jach'a art'äwi, p'arxtayäwi, sartayäwi aru. Uka tiemponktanpï, ukapï aka tiemponx phuqasiskix voz de aclamación. Ve, ukxarux kunampis qillqatanx siwa voz de arcángel, kunaxis ukax. Jiwatanaka jaktxañapa. Ve, arcángel arux jiwatanakaru jaktayäwi aru. Khitinakas jaktan, Cristonkir jiwiranakaw nayraqat jaktañapa. Ukaw apóstol Pablox parlistu. Primera Corintios capítulo 15 ukanxa. Entonces Diosax ukham maneranwa phuqhani payïri jutawipanxa, segunda venida. Ve? Jichhax ukax utjiw kimsa pasunaka, procesos. Jaqix entientanwa, akatjamatay ch'amakt'chin, yast llipjtawaychin, Cristox uñshunchin. Kunaymanaw jaqix pienstan. Pero Diosax maneraparuw juti. Diosax jutiw maneraparu. Khä tiempons nayraqatx jutapunin mä profeta, nayrïri jutawipan qhanañchañataki, thakhi wakicht'añataki, yatiyañatak, p'arxtayañatak, mä profeta uñstanin, wasärat saraqtanin, sutipax sata Juan, Juan. Oh, jupaskanwa, voz que clama en el desierto. Ve, ukaskan voz de aclamación. Jach'a arump art'ir Diosan nayrïri jutawipan, profeta Juan. Ve, Isaías profetax ukatx parlanxarakikïnwa. Ve, janiw ni sutips yatïkänti, Isaiasax solamente sänwa, voz que clama en el desierto. Ukat qhipathaw uñstaski Juan uka sutix. Ve, nayraqatx mä profetapuniw juti, thakhi wakicht'iri. Diosan payïri jutawipans uka pachpakiskiw mä profetakipuniw juti. Mä profeta. Aka tiemponx Diosax uka profeta tuqiw wakichask thakhi. Ukaskiw voz de aclamación. Ukaskiw chika aruma art'asïwi aru. Uka tiemponktanwa, jila kullaka. P'arxtam, p'arxtam. Kunjamatix nayrïri jutawipanx Diosax taqi religios markar ch'usarst'ay, taqi pastoranakar ch'usarst'ay, taqi teólogo chachanakar ch'usarst'ay. Oh, uka pachpakiw Diosax aka tiemponx ch'usarst'ayaskani, solamente ajllitanakapaw uñji. Khä tiempons ajllitanakaw uñjänxa. Ve, Ana, ukapasparaki aka mujer samaritana, ukhamaraki khitinakas uñjanxa, Pedro, ve, Felipe, jupanakaw jikxatanx Mesiasarux. Janiw ukakit, jan ukax uywa awatirinak. Akampi tukt'ayxañäni, akampi tukt'ayxañäni. San Lucas, capítulo 2. Ukawjanxa akham sasaw si, Diosan arunakapax. San Lucas 2, versículos 8. Habían pastores en la misma tierra que velaban y guardaban las vigilias de la noche sobre su ganado. Y aquí el ángel del Señor vino sobre ellos, y la claridad de Dios los cercó de resplandor, y tuvieron gran temor. Mas el ángel les dijo: "No temáis, porque aquí os doy nuevas de gran gozo, que será para todo el pueblo, que os ha nacido hoy en la ciudad de David un Salvador, que es Cristo el Señor". Amén, amén, amén. Khitinakaruraki Diosasti yatiyansti, nayraqatsti, Jesucristox yurxatapasti. Uka tiempo Anasarunti, jan ukax Caifás sacerdoteruncha, jan ukax cualquier denominación, uka jach'a denominación fariseos uka tantachäwirit yatiyana, jan ukax uka jach'a teólogos, intérpretes de la ley, uka chachanakaruch Diosax uñstana, yatiyana, Diosan angelapaxa, Criston nacewipatxa. Janiwa, janiwa. Jan ukaxa mä jan yäxkan chachanakaru, uywa awatirinakaru. Khitinakatix uwij awatiñ yatipki, uwij cuidañ yatipki, ve, uwijar uñt'apki. Thayan, lupin, jupanakax awatipxi. Janiw jupanakax teólogopkans, janiw intérprete de la ley ukäpkans, janiw jupanakaxa jach'a qillqir chachanakäkänti. Mä jisk'a humilde chachanak. Pero jupanakax Diosar asxart'iripxänwa. Ukanakaruwa primera noticia churaway de que primera venidax phuqhasitapa, Jesucristox yuritapa. Aruparjam, planoparjam, qillqataparjam. Jisk'a Belén markan, ciudad de David, Efrata markan. Oh, kunja kusiskañas. Ukhamakiw Diosax trabaji, ukhamakiniw. Aka awatirinakast ajllitanwa. Jupanakax yatipxañapataki, ist'apxañapataki uka mensaje, kusiskañ mensaje, porque akanx siwa: "Les doy un gran gozo". Jach'a kusiskay akan si ukhama, versículos 10-anx. Lucas 2, versículos 10, ukanx siwa: "Mas el ángel les dijo: No temáis, porque aquí os doy nuevas de gran gozo", de gran gozo, jach'a kusiskaya. Yatiyäwi jumanakaru yatiyapxäma. Oh, Diosanx utjiwa uka ángeles mensajeros. Según Apocalipsis libronx utjiwa 7 angelanaka. Niya ukatx parlanipxsma pasir programanakan. Pero jichhax jakastanwa último ángel mensajero, séptimo ángel mensajero uka tiempona. Uka séptimo ángel mensajero tuqiw Diosaxa yatiyaskistu uka jach'a noticia, kusiskay noticia, que Diosax saraqtaniwa, payiri jutäwipanx ni jutantiwa. Markap recogiri, arrebatamiento, raptona, khititix prepart'atäki, Criston wilapampi jariqata. Lamparanakapas suma aceitemp phuqant'ata. Uka virgenanak aptasxiri, casarasxañataki, jach'a fiesta de bodas ukankxañataki, según Apocalipsis capítulo 19, versículos 7, versículos 8. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kunats ukhamax jisk'a Belén markanäna, porque ukhamaw qillqatäna. Kunats ukhamax Diosax ch'usarst'ayäna, walja Diosar suyirinakar uka tiempona. Diosar suyirinaka ikiraskänwa. Sacerdotenakas costumbrenakapankaskanwa. Uka pachpakïniw Diosan jutawipax. Ukatpï qillqatax sixa, juman jan amuyat uruw jutaxa. Juman jan piensatam uru. Creyente masi, p'arxtañäni, sartañäni, tiempow purini, horaw purini. Ukhamax Diosax bendispan, jutirinakan todavía juk'amp palt'asinipkäma aka tuqitxa. Kunatsa Diosax jisk'a Belén markan, kunats Diosax awatirinakaru yatiyañapan, kunats jani uka jach'a pastoranakar, jach'a denominación iglesianakaru, uka jach'a sacerdotenakar Diosax nayraqatx uñspachäna. Kunats simplemente Diosaxa aka suma yatiyawxa uwijamp jisk'a campesin jaqinakar yatiypachäna. Diosaxa humildekipuniw juti. Jisk'a kankañan Diosax juti. Jisa, jach'a jaqinakar p'inqachañataki. Uka pachpakïskiw jichhasa. Uka pachpakiw repetisiskani, ukhamakipunïniwa. Diosay bendispan, jumanakan jilatam hermano Lino. Palt'aniwayapxsma Diosan arunakapa. Pero antes, pero antes, kunjamatixa, akaxa mä yatiyäwi, ukasti Tabernáculo del Señor Jesucristo. Tabernáculo del Señor Jesucristo, jumanakaxa awist'atäpxtaw aka alwatansa, jichha tarde utjistani servicio de culto. Qharürux janiw utjkaniti, porque qharüruxa taqi aka Bolivia uraqinxa votación, votación, elección ukächixaya. Ukax respett'aña wakisi, porque qillqatax siwa: "Dad lo que es del César al César, lo que es de Dios a Dios". Entonces ukanakax phuqhañarakiwa, ukhamax jichha tarde jiwasaxa Diosaruxa sirviwayañäni, utjistani mä servicio de culto. 6 tarde horasaru invit'atäpxtawa Tabernáculo del Señor Jesucristo creyentenaka. Ukxarusti munaraktan anticipt'aña. Jutir semananakaxa visitt'istaniwa España uksa tuqit purt'anini mä precioso Diosan serviripa. Jupaxa Congo uka lugaran yuriri, África tuqin yuriri, pero España markan jupax Diosar sirvi. Ukawjanwa walja jilanakampi Diosar suyt'aski aka glorioso mensajina. William Kaniki, Diosan serviripa, visitt'istanixa. Mä qawqha pastoranakampi anchhita jupanak jikxatasipxiw Lima markana, Perú, uka markatpachaw purintanini, jiwasanakaru visitt'iri. Si Diosax munanixa, inas aka radiotpacha, también jupax predikt'anirakchini, aymar laxratxa mä qawqhanak jaqukipt'araksnawa aka programana. Diosax ukhamaxa bendispan, suyapxam, suyapxam ukhamax jutir sábado, jutir sábado. Mä precioso jilatawa, ch'iyara janchini jilataw visitt'istanixa, hermano de color, jay ukhama, ¿no? Castellanonxa. Ukhamax aka semananakax utjistaniwa mä fiesta espiritual, Tabernáculo del Señor Jesucristo uka lugarana. Ukhamax Diosay bendispan, munat jilanak kullakanaka, ukhamakan jilatam hermano Nino, inas hora pasantawaystan. Diosampiki, sasaw saniwayapxsmaxa. Diosampiki ukhamaxa. Aka jayma q'uchumpi. Amén. Gloria a Cristo el Cordero, que murió en una cruz. Cristo mío, me salvaste, tuyo soy, tuyo seré. Por tu sangre derramada, vida eterna gozaré. Gloria, gloria al Cordero, gloria, gloria a Jesús. Ya soy limpio por su sangre, gloria, gloria a Jesús. Mucho tiempo solo anduve lejos de tu dulce amor, mas ahora por tu gracia tengo paz en ti, Señor. Gloria, gloria al Cordero, gloria, gloria a Jesús. Ya soy limpio por su sangre, gloria, gloria a Jesús. En la fuente de la vida fui limpiado por la fe, consagrado a tu servicio, para ti ya viviré. Gloria, gloria al Cordero, gloria, gloria a Jesús. Ya soy limpio por su sangre, gloria a Jesús. Jesús. Gloria a Cristo el Cordero que murió en una cruz. Gloria a Él, me guarda siempre en su gozo, paz y luz. Gloria, gloria al Cordero, gloria, gloria a Jesús. Ya soy limpio por su sangre, gloria, gloria a Jesús. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.